warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Happy Zizi Febrialda, dalam berita Mulok Keminangkabauan tentang wilayah rantau, pasisie, dan kebudayaan Minangkabau. Wilayah pesisir. Wilayah pesisir membentang sepanjang pantai barat Sumatera, mulai dari Tapanuli Selatan atau Sumatera Utara hingga Mungko-Mungko atau Bengkulu. Pasisia ini dibagi dua pula, yaitu Pasisia Tiku Pariaman dan Pasisia Pasaman. Satu, Pasisia Tiku Pariaman. Piaman Laweh maliputi Kasang jo Duku, Sintuak jo Lubuak Aluang, Sunua jo Kurai Taji, Toboh jo Pakandangan, Tiku jo Pariaman, Nereh jo Sungai Limau, Malai Sungai Gariangyang, Limo Koto jo Kampuang Dalam, Sungai Sariak nan Sabareh, duo kali sabalek anam lingkuang. Dua, Padang Salapan, suku maliputi Lubuak Kilang nan 20, Pauah Limo, Pauah Sambilan, Sungai Sapiah, Lubuak Merturun, Koto Tangah, Lubuak Buayo. Tiga, Ranah Pasisia maliputi Silaik jo Lunang, Indropro jo Aia Haji, Pungasan jo Sungai Tuno, Lubuak Balai Salasa, Surantiah jo Sungai Sirah, Lakitan jo Koto Baro, Lambang jo Ampiang Parak, Taratak jo Bata Kapeh, Salido jo Pianan, Lumpo jo Asam Kumbang, Bayan Koto Barapak, Tarusan Koto Sambalah. Pasisia Pasaman, Sasak jo Kinali, Parik Batu jo Koto Baro, Padang Tujuah jo Anu Kuniang, Lubuak Pandiang jo Aia Gadang, Sontak Muaro Kiawai, Sungai Aua jo Ujuang Gadiang, Parik jo Asia Bangkih, Sinaga jo Kajai, Talu jo Sinurut, Cubadak jo Simpang Tonang, Rawo jo Padang Nunang, Panti Lubuak Singkapiang, Bonjo jo Kumpalan, Malapeh Alahan, Mati Cadang Panjang jo Aia Mangih. Sekian berita dari saya. Selanjutnya, berita kedua akan disampaikan rekan saya, yaitu Happy Zizi. Wilayah rantau merupakan wilayah yang dijadikan sumber mancari hidup di luar wilayah darek. Daerah perbatasannya disebut ikua darek kapalo rantau. Masing-masing luhak memiliki wilayah rantaunya sendiri. Yang pertama, rantau luhak Tanah Datar. Merantau ke arah barat dan tenggara, daerah rantaunya maliputi, yang pertama, rantau nan kurang aso 20, maliputi Lubuak Ambacang, Lubuak Jambi, Gunuang Koto, dan lain sebagainya. Yang kedua, rantau Pasisia Panjang, rantau Banda Sapuluah, yaitu Batang Kapeh, Kuok, Surantiah, dan lain sebagainya. Daerah ujuang darek kapalo rantaunya adalah Anduriang Kayu Tanam, Guguak Kapalo Hilalang, Sicincin, Toboh Pakandangan, duo kali sabalek anam lingkuang, Tujuah Koto, dan Sungai Sariak. Dua, rantau Luhak Agam. Menyebar ke arah utara dan barat dengan daerah rantaunya sepanjang pantai Samudra Hindia, Pasaman Barat, Pasaman Timur, Panti, Rao, Lubuak Sikapiang, dan lain-lain. Sementara ujuang darek kapalo rantaunya Palembayan, Salareh Aia, Lubuak Basuang, Kampuang Pinang, Simpang Ampek, Sungai Garinggiang, Lubuak Bawan, Tigo Koto, Garanghan, dan Manggopoh. Tiga, rantau Luhak Limo Puluah Koto. Memasuki daerah Riau daratan sekarang, yakni Rantau Kampar Kiri dan Rantau Kampar Kanan. Daerah rantaunya Manggiliang jo Tanjuang Balik, Pangkalan jo Koto Alam, Gunuang Malintang, Muaro Paeti, dan lain sebagainya. Empat, rantau nan sambilan, Negeri Sembilan. Terletak di Malaysia, nagarinya Sungai Ujong, Jelebu, Johol, Rembau, Kelang, Pasir Besar, dan Jelai. Minangkabau. Untuk mengamati kebudayaan, ada tujuh unsur universal yang saling berkaitan. Satu, bahasa. Orang Minang memiliki bahasa sendiri yang disebut bahasa Minangkabau atau Baso Minang. Ada delapan dialek bahasa Minangkabau yang berkembang di Sumbar. Satu, dialek Rao Mapat. Duo, Muro Lolo Lubuak Alat. Dua, sistem pengetahuan. Orang Minangkabau menjadikan alat sebagai guru dan sumber pengetahuan. Ya, dan hal ini terlihat pada budaya merantau yang pada dasarnya tidak hanya sekedar mencari sumber kehidupan, tetapi juga mencari sumber ilmu pengetahuan. Sistem kemasyarakatan dan organisasi sosial. Istilah rajin, yaitu garis keturunan menurut tali rahim, silsilah, yakni garis keturunan menurut tali darah ayah. serta pembagian harta warisan pencarian orang tua menurut hukum faraidah dalam kekeluargaan. Jadi, tidak bisa disimpulkan matrilineal semata. Sistem peralatan dan teknologi. Tiap nagari di Minangkabau memiliki produk unggulan tersendiri dalam teknologi serta membuat peralatan yang digunakan untuk membantu pekerjaannya. Lima, sistem mata pencarian. Umumnya, mata pencarian utama masyarakat Minangkabau adalah bertani, menggarap sawah dan ladang. Enam, sistem religi. Ada sistem istilah yang berkembang urang Minang itu Islam. Tujuh, kesenian. Kesenian bagian dari adat istilah di Minangkabau. Adatnya urang mudo di galanggang, di sana dipertunjukkan berbagai kesenian anak negeri seperti randai, pencak silat, tarian, dan sebagainya. Sekian berita dari saya. Saya Fahra Firmana, pamit undur diri. Sampai jumpa di berita Mulok selanjutnya.